Sko, ég er á leið til Evrópusambandsins og ég er svolítið hræddur um að ég hef verið að játa á mig Drottins svona í tilmættur umræðinu orkupakkann. Í töskunni minni er ég með hleðslubanka, 20.000 milliampere-stundir, komið 2 rafhlöður í Canon-vélina, 2.000 milliampere-stundir hvor, 2 í GoPro, 2.000 hvor, 3.000 og eitthvað hátt í símanum hjá mér, eitthvað í hljóðnema og eitthvað svona smotteri. Þannig að, ef mér gróft reiknast til, það er með svona cirka 35.000 milliampere-stundir af hleðslu, sennilega svona meðalstraum upp á 4 volt sem er ábyggilega um það bil 150 wattstundir af raforku sem ég er að flytja til Evrópusambandsins úr landi. Lendur í Köpen, en það lítur út fyrir að tengiflugið mitt áfram til Vínarborgar sé eitthvað aðeins að tefjast. Hálftíma og 2 eða svo, sem er kannski ekkert skemmtilegast í heimi því að svo þarf ég að keyra sko alveg 2 tíma eða eitthvað 1,5–2 tíma frá Vín. Ég hef verið komin eitthvað frekar seint á hótelið í Slóvakíu, en látum það ekki á okkur fá, gerum það best úr þessu, sjáum hvað við getum gert hérna á Kastrup. Ósjaldan komið á Kastrup, óbúslega fallegur flugvöllur, svona fallega hannaður og svona smart Nordic völlur, en það eru engin sæti, það eru fólk sem er að bíða, nema bara út við hliðin, það er engin svona inni á svona stóra almenningnum sko. Þetta er kapitalist því að flugvöllurinn er á sama tíma stútfullur af einhverjum litlum börum og kaffihúsum og veitingastöðum sem er að selja allt þetta sætapláss. Þannig að öll sætin sem eru hérna á svona hinu almenna svæði eru seld. Mér finnst það svolítið cheap sko. En ég var bara að taka þátt í leiknum og kaupa mér sæti. Landamæraverðir er að athuga hérna skilríkin öllum sem eru að koma. Þannig að það hefur verið einhver glæsanleg ástæðan fyrir hérna töfunni. En hún er alltaf við það að fara. Þannig að ég nenni ekki þessu tíma. Við skulum bara drífa okkur og hraðspóla fram til Vínarborgar. Þetta tók ekki langan tíma. Komin til Vínar, frekar þreyttur, ágætisflug, en það er núna að labba smá spotta og fara að sækja bílaleigubílinn og svo er það bara að keyra til Slóvakíu. Flugvélin tók svona skemmtilegan kipp, fólki brá svolítið. Akkur þegar extenduðu flappana og vorum að koma inn til lendingar. Það greip hún mikið loft, veit ég hvað það var og hún svona wow, alveg lyftist á aðra hliðina. Það var gaman. Hér eru ekkert nema auglýsingar bílaleigur. Það er greinilega að labba inn í bílaleigu-landið. Ég fór of langt að leita að bílaleigunum. Endaði held ég áður í Turnbílastæðinu. Ég hef komið þetta áður, fyrir ekki löngu síðan. En ég er bara vel þreyttur sko. Já. Þetta er nú ekkert býtu við. Þetta lítur ekki vel út. Ég held ég sé búinn að finna þetta. Bara 1–10 sem á dagan. Hvaða rugl er þetta? Spennandi ævintýri, upp á 8. Nú fyrir afturnu og 0. og jarðhæð til að reyna að finna þjónustu borðið. Ég var að komast að leiða þetta. Halleluja, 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 halleluja. Hvar er budget? Budget. Þarna. Ok, hérna er trilltækið með. Landamæri Slóvakíu, bless Austurríki. Ég er búinn að næla mér í rafrænan passa á hraðbrautirnar í Slóvakíu en ég geti haldið áfram. 100 km eftir til Nitra. Ég er sippinn. Síðast ég var í Nitra, þá fór ég að skoða kastarann. Hvað er hann? Hann? Stað hana.
Það enginn að fara að segja mér að þetta sé ekki hrikalega flott hérna. Telti mig aðeins niður eftir vinnu á svona terrassi, svona svala bar kaffihúsi sem tengt við hótelið. Mjög notalegt, aðeins láta svona líða úr sér. Klukkan að vera 6 og það ennþá yfir 20 stað heitjóti, mjög notalegt. Veit ég hvort ég minntist á að því kom þetta síðast. Ótrúlega notaldinn í Slóvakíu, allavega Nitra. Fólkið bara einhvern veginn almennilegt og þægilegt og ég veit ekki, það svona, ég tala ábyggilega húsin og arkitektúrin, það svona bland af gömlu og nýju og svona mátulega svona rustic en já, ég kann vel við mig hérna. Þetta hótel mjög skemmtilegt, Hotel Capital, þetta svona gamalt hús eða samsett allavega úr nokkrum húsum. Gefur ekki mikið, hvað segir maður, gefur ekki mikið, lítur ekki mjög svona freistandi út frá götunni, en svo teygir það sig bak við einhverjum svona aðrar byggingar og bara mjög notalegt. Hátt til loft, svo svona, já, svolítið svona old world stemming. Svona litla setustofur á milli herbergja, svona fram á göngunum með svona risastórum sófasettum með háum svona útsaumuðum bökum einhverjum og stórum púðum og svona og já, svolítið svona grand gamaldags sem mjög notalegt. Risastórt baðherbyggi, reyndar ekki sturta, heldur bara eitthvað hotbaðkar með svona sturtu hausinn í það bara að halda á. Það svona, ég gjarnan vilja geta bara staðið í venjulegum sturtuklefa, en þetta þykir ábyggilega fínna og flottara Og síðan þessi rosa fína svona drykkjaskál til þess að fá sér assúpa. Það hýsa á því. Þetta bara rosa fínt. Það Bretar, heyrist kannski þeim. Sitja svona 15-20 hundar frá mér í hinu horninu á svölunum. Ég veit ekki hvað þeir eru að gera, þeir eru eitthvað, virðist þeirra svona hópur sem eru í vinnuferð eins og fleiri. Sumir eru svona í skyrtum og með einhver svona passa eða skilríki hálsinn. Jaguar-verksmiðjan skítja, það risastór verksmiður rétt hjá vinnunni hjá mér. Jaguar-verksmiður, skjótaði sig við þaðan, bara á kirkjun. En eins og fyndið, sita, það er að fá sér bjór og svona slaka á bara og spjalla. Einn þeirra er ennþá í svona gulu öryggisvesti. Þið er bara svona, eins og hann hafi verið að setja viðvörunarþrýringinn fyrir bílinn sinn bara út á götu Það er bara kominn svona búinn í vinnunni þið vitið og skellir sér á barinn og slaka á og svona en við erum svona ennþá í vestinu. Þetta er eitthvað svona bjór kostar hérna á bar. Á bar, notabenni, sem er tengdur hóteli. Það er nú venjulega ekki dýrustu barir í heimi. Giskið. Hvað heldur þið? 5 eurur? Nei. 3? Nei. 2? Nei. 1,20. Þeir voru hérna áðan Bretarnir, vinir mínir, í öryggisvestunum sínum og öllum pakkanum, en hérna 3 í öryggisvestum. Komst að því að þeir eru frá Land Rover-verksmiðjunum, risastóra Land Rover-verksmiðju sem er kannski tengdar Jaguar, ég er ekki alveg viss. En þetta var mjög stóra bílaverksmiðjur hérna rétt hjá. Eitt sem ég tók svolítið eftir, svo svolítið sérstætt. Nei, köttur maður!
allavega það er eitthvað svona nýlendu herra yfirbragð yfir þeim þegar þeir eru í útlöndum. Þetta er svona svipað eins og þegar þeir eru í nýlendunum sínum á Spáni, Benidorm og þessum stöðum. Þeim finnst einhvern veginn eiga pleysið. Þeir tala, mér finnst það leiðilegt sko, því að ég þekki mikið af Bretum sem eru toppfólk sko. Þeir þið vitið, þeir eru í Slóvakíu og þeir finnst þeir eitthvað merkilegri svolítið heldur en Slóvakarnir sem eru með skemmtilegra fólki og betra fólki sem ég hef unnið með langan tíma. Það er eitthvað svona nýlendu herra bragur að það þarf alltaf einhvern veginn að vera með yfirlæti og tala niður til, kannski er ég að gera það hvað núna, ég veit ekki, en alltaf tala niður til lókalsins sko. Svona maður heyrir það, þjónustu fólki kemur og færir þeim eitthvað og svo byrjar eitthvað. Mér finnst það bara svona sína merki lágan klassa. En núna er gríðarlega skemmtilegur hópur fyrir aftan myndavélina sem var að mæta hérna og er sem sagt hópur af lokalfólki í Viðstöra og það er stór hópur af köllum það eru í svona leðurvestum sem mótorklárklúbar nema það stendur sko ég ætla að færa með aðeins nær svo ég geti talað aðeins lægra og sagt þetta upphátt af því að þetta hljómar eins og allum tungumálum. Þetta er pípuklúbur Nitra í Slóvakíu. Það er ógeðslega cool og þau sita þarna, þetta er svona 10 manns eða eitthvað, 15 manns næsti drekka bjór og öll eru að reykja pípuna sínar hérna upp á svölunum. Það er svolítið cool sko.